Биһиги аҕабыт Мегежекскэй Николай Аркадьевич Нам улууһугар Хатыы нэһилиэгэр Кулуһуннаах диэн күөлгэ дьадаҥы ыалга бастакы оҕоннон төрөөбүтэ. Аҕалара бултуу тахсан баран 21 сыллаахха дэҥҥэ оһолго өлөн хаалар. Биэс оҕо кып-кыра оҕолор тулаайах хааланнар, улахан оҕолор ыал устун кумалаан баран хаалбыттар. Ол сылдьан аҕам Ньурба дэриэбинэтигэр киирэн ыалтан ыалга хоно сылдьан Үөһээ Бүлүүгэ бурдук үүнэр лэппиэскэ баар дойдута диэн истэн болуокка устан Үөһээ Бүлүү оройуонун тиксэн ыалтан ыалга сэниэ ыалларга үлэһит үлэлии сылдьыбыт. Онно сырыттаҕына ол 15-тээх уол хантан сылдьаҕыный, аатын кимий диэтэхтэринэ, хантан сылдьаатын диэтэхтэринэ Мэгэдьэктэн, Мэгэдьэктэн диир эбит. Ол иһин кэнники аны бүтэһигэр аат курдук иҥэн хаалбыт. Аны ол сурукка-бичиккэ Мэгэдьэкскэй диэн суруллубут буолбут. Инньэ гынан Үөһээ Бүлүү оройуонун булуоҕуттан мин аҕам Семенов буолбакка Мэгэдьэкскэй Николай Аркадьевич диэн ааттаммыт. Ол сылдьан отутус сылларга хомсомуол тэрээһинэ холкуостар тэрийээһиннэригэр кини бастакыннан бу Нам нэһилиэгэр кэлэн бастакы хомсомуол тэрийээччитэ, сэкирэтээр буолан ыччаттары кытта үлэлэһэн, холкуос тэрийээһинигэр активнай кыттыыны ылан олохсуйан ыал буолбут. Борускуо диэн Кыыһы кэргэн ылан түөрт оҕоломмуттар, ол оҕолоро сыллатааҕылар. Бу оҕолор доруобуйалара мөлтөх буолан сылын аайы оҕолоро ыалдьан өлөттөөн киирэн баран бүтэһигэр ийэлэрэ эмиэ ыарыһахтаан сэрии иннигэр өлөн хаалар. Инньэ гынан аҕабыт суос-соҕотоҕун туран хаалар. Сэрии улахан сэрии саҕаламмытыгар, онтон 1942 сыллаахха бэс ыйын 26 күнүгэр бүтүн Үөһээ Бүлүү үрдүнэн, Бүлүү оройуонун бу эҥээр үрдүнэн эр дьоннору барытын Сэбиэскэй Армияҕа сэриигэ ыҥырыы буолбутугар доруобай дьоннору барытын армияҕа ыҥырбыттарыгар мин аҕам тылланан туран олох ханна да сылдьарым биир диэн тылланан 1939 сыллаахтан партия кандидат буолан тылланан коммунист буолан ол сэрииһит борохуокка олорсон сэриилэһэ барбыт. Ол айанныылларын бу Сунтаартан, Ньурбаттан улахан борохуокка үс-түөрт баржанан уһулан маннык субуруһан барбыттар. Ким да кимин кыайан билсибэт. Сэттэ үс ол сэриигэ баралларыгар хомуллан бу эҥээртэн 700 киһи буолан барбыттар. Бу Молотов куоракка тиийэн, онтон Ол Иркутскай Иркутскай куоракка тиийэн, тимир суолга тиийэн дьонно эмиэ арахсыы, атаарсыы буолбутугар ол Ньурба оройуонуттан дьоннор бааллар диэн ону ирдэһэн булан ол бииргэ бииргэ төрөөбүт бырааттар эмиэ сэриилэһэ баран иһэллэрин онно көрсүбүт. Ол киэһэ эрэ көрсүһэн кэпсэтээхтээбиттэр, ону бу Ардьабыл Маппыайа Гаврильев Матвей Семенович ытамньыһа оҕус куолаһа маннык титирии-титирии хаҥарбыта аҕаҥ барахсан ол бырааттарын көрсөн кэлэн баран умса түһэн баран хараҕыттан уу-хаар баспыта хайдах маннык олохтоохпутуй диэн уонна хаҥата суох ыппыта онтон нөҥүө күнэ бары тарҕастахпыт дии диэбитэ. Инньэ гынан бу аҕам Оҕордоохтум ыалдьыбыт буолан доҕолоҥ, инньэ гынан бу доҕолоҥуттан эмиэ элбэхтик киһиттэн ол нууччалартан хамандыырдарыттан мөҕүллүбүт, маатырылаабыт хайдах абылаан маннык сылдьаҕын диэн эмээҕин тэбиэлииллэр. Ону хайа муҥун эмээҕэ тэбиэлэнэй диэн эмиэ маатырыннаан баран бэйэлэрин тылларынан хаҥаран баран ыстааны уһулан ол сиһин сиэппитин көрдөрдөҕүнэ били сэриигэ бараары турар дьоннортон туохтаан араараннар хаалларан иһэллэр. Инньэ гынан санитарнай туохха туоҕар батальон ротаҕа ол хааллараннар онно ас таһааччы, араанньытайдары таһааччы, өлүктэри хомуйааччы буолан оннук этэрэ туохха батальоҥҥа ротаҕа түбэһэн бу сылдьыбыт. Ол сылдьарын тухары оттон ити Можайскай туоҕана бүтэһигэр саамай Смоленскай туохха куоракка тиийэн ол таһыгар 1943 44 сылга дылы ити диэкинэн сылдьан ол сылдьарын тухары биир да саханы көрсүбэтэх нуучча уонна биир да бүтүн диэни көрбөтөҕүм диэн саҥарар этэ. Оттон биһиги туһунан кэпсээ диэтэхпитинэ уйадыйар этэ уонна туох үчүгэйи истээри гынаҕыт диэн олох аҕардыбат этэ. Ол курдук сэриигэ икки сылтан ордук сылдьан биир нуучча хамандыыра саха сиригэр сылдьан олорбут хамандыырга түбэһэн ол нуучча киэһэ аайы тоҥустуу өтөн хотулуу-ыллаа, хахылыы-ыллаа диэтэҕинэ бэйэтин дойдутун ахтылҕанын санаан бэйэтэ санаатыттан айан ыллыыр этим диир. Уонна аты үчүгэйдик көрөрүм иһин харайарым иһин махталга махтанар этэ диир. Онтон дэлби ыалдьан госпиталга киирэн хаалбытын кэннэ эн маннык ырыттаххына киһи буолбаккын диэннэр 44 сыллаахха кулун тутарга туохтаан инбэлиит курдук оҥорон докумуонун оҥорон сэрииттэн босхолонон дойдутугар төннөн кэлэр. Ол дойдутугар кэлэн манна Намҥа борохуоттан түһэр. Ол борохуоттан түспүтүгэр оттон оҕо-уруу көрсүһэр буоллаа дии. Онно ол көрсүһэллэр эмиэ сэрииттэн кэлбит киһи ол Мэгэдьэк кэллэ, Мэгэдьэк кэллэ диэн эмиэ ыанньыксыттар бэйэлэрэ кэпсэтэллэр эбит. Онно ити Харалампиев Григорий Пудович оҕордааттан эмиэ атаҕа доҕолоҥ эбит, ону ол диэн аҕаҥ Мэҥэдьэк диэн дииллэр этэ диэн ону ол аҕабын кэтээн-манаан көрөр буолбут үһү кэлбитин кэннэ. Ону мин аҕам эрэйдээх хантан билиэҕэй ол эн оҕоҥ мин эн аҕатааҕын диэн этэ эппэтэх буоллахтарай. Ону аҕам мин диэки көрбөт эбит диэн наһаа хомойор этим диэн кэнники кэпсиир этэ. Ол гынан баран биирдэ биэс хаччы дуу туох да харчы биэрбитигэр наһаа үөрбүтүм диэн үөрэр этэ. Ол сылдьан дьонтон соҕотохсуйа сырыттаҕына табаарыһа Бурҕаа председатель уһаҕана Егоров Андрей Николаевич кэргэнэ Мария Ивановна Маарыйа дьэ ити бу Махардыыраптарга биир үчүгэй баар кыыс оҕо уолу төрөөн олорор. Ол кыыһы кэргэн ыллаххына ыал буолуон оҕолонуоҥ урууланыаҥ диэн хаайар эбит. Онтон ийэбин буолла биир өттүттэн биир эмээххин ити мэгэдьэккэ таҕыстаххына бэйэҥ баскын бэйэҥ көрүнүөҥ истиниэҥ диэн туохтуу эмиэ сүбэлиир эбит. Инньэ гынан икки өттүттэн кыһалҕалаах дьоннор туох диэн бүтэһигэр ыал буолан 46 сыллаахха ыал буоланнар оройуоҥҥа көһөн киирэн өссө милииссийэҕэ үлэҕэ ылбыттар. Уһаҕана милииссийэҕэ кадр тиийбэт буолан аҕабын армияҕа сылдьыбыт киһи диэн хомуньуус диэн милииссийэҕэ үлэлии сылдьыбыт. Онтон доруобуйатынан сыыллан уурайан МТС-ка үлэлээбит, онтон Чолбон холкуоһугар үлэлии киирбит. Ол хомсомуол буоларын иннигэр Үөһээ Бүлүүгэ ликбез оскуола арыллыбытыгар онно биир ый латынскайдыы үөрэммит. Инньэ гынан ити армияҕа сэриигэ сылдьан тухары ол араҥас киниискэтигэр химическэй борустуой харандааһынын бэлиэтэммитэ ити 75 сылы быһа сытта. Ол итини быйыл ити ким Уруйдаана Юрьевна Саввинова үөрэтэн таһааран хаһыакка бэчээттэппитэ, ханнык сирдэринэ сылдьыбытын. Ол сэриигэ сылдьан кэлэн баран аны тугу үлэлиэххэ, тугу олоруохха диэн ол доҕолоҥ киһи ыалдьар киһи эмиэ үлэлээн, онтон ол ийэбин кытта ыал буолан оҕо төрөтөн киирэн барбыттар. Үөһээ Бүлүү ветеринардар курстара арыллыбытыгар биир ыйга онно ветеринардар курстара үөрэнэн дьэ Бу Чолбон холкуос фермата уһаҕана элбэх, сайылык сайылыгынан даҕаны уонна балаҕаннаах учаастагын эмиэ барытын кини кэрийэр этэ. Онно командировкаҕа курдук биир-икки сылга нуучча кыргыттар, бэтэринээр кыргыттар кэлэн барааччылар быһыылаах этэ уонна Урдук Владимир диэн эмиэ кэлэн уһуннук үлэлээбитэ. Онно кытта бу кэнники олохтоох Ильин Ньукулай Иннокентьевич ветеринар үөрэҕин бүтэрэн, кинини кытта тэҥ-тэҥҥэ сылдьыһан эмиэ пенсия тахсардыы үлэлээбитэ. Биһи аҕабыт бэйэтэ олоҕуттан үчүгэйи көрөн, бэйэтэ баҕатынан хаһыаттан үөрэнэн Хуруксут буолбута. Бу хаартыскаҕа түстэхтэринэ уонна кинигэни блокнотка барытыгар бэлиэтэнэ сылдьар идэлээх эбит. Агитатор диэн сурунаалы, Хотугу сулус сурунаалы, сахалыы хаһыаты барытын суруттарар этэ. Уонна араадьыйаны сонуну наһаа сонурҕаан истэрэ, олоҕу кытта тэҥҥэ. Хомуньуус агитатор буолан, оттон фермаларга агитатор этэ, ол бэлиэтэммитэ барыта баар. Дөкүмүөнү уонна уопсайынан эми-тому алдьархай кичэллээхтик көрөр-истэр этэ, ону били хороҕо нууччалыы уруллубутун кыайан туох аахпакка айаҕынан айаҕар уган маннык эмэбит диэн быһаарар этэ диэн ыанньыксыттар билигин ахта күлсэллэр уонна кутурук ынахтар кутуруктарынан ыалдьалларын кутуруксатын онтон ырахсыт диэни бэйэтэ өйүнэн маннык олохтон туохтаан эмтиир эбит. Онон махталлара сүрдээх этэ. Уонна улаханнык ынахтар ыарыйдахтарына кыайан быыһамматахтарына түүн күнүс дьэ сүүрэн кэлэннэр хайа да ыраах иһиттэн балаҕаннаахтан да ити сайылыктартан да сүүрэн кэлэн тыллаатылар да аҕам кыһынын сыарҕалаах акка олорон, сайынын ыҥыырдаах акка олорон барытын көрөр-истэр этэ. Оттон ийэм Махардырова Анна Николаевна барахсан оттон аҕыс оҕону төрөтөн, улаатыннаран, ол таҥастары аттарын көрөн, астарын көрөн, ол быыһыгар холкуоска оҕуруотчутунан, фермаҕа доярканнан үлэлээн, онтон бу Исидор Барахов сопхуоска дьэ элбэх үүнүүлээх хортуоска хранилищеҕа хас эмэ туонналаах хранилищеҕа түөрт-биэс оһоҕу отторго оҕолорунаан уонна бииргэ үлэлиир дьүөгэлэринээн мас хайытан, кыстаан биир да хортуосканы буорта гыммакка кыстаталлар этэ рабочай. Уонна хонтуораҕа, гаражка остуорастаан хойукка пенсияҕа таххар дылы оннук үлэлээбитэ. Онтон ол-бу биһигини улаатынналарыгар оттон олоххо дьулуурга, үөрэҕи ылынарга, сүрэхтээх, бэлэстээх буоларга туох да үлэ буоллун ону куттаммакка үлэлииргэ үөрэппиттэригэр билигин наһаа махтанабыт. Аҕабыт барахсан оттон сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы куруутун фермаҕа сылдьар этэ. Онно ферма элбэх этэ ол саҕана. Кыһын да элбэх этэ, кыстык фермата диэн эмиэ элбэх этэ. Сайылыктара эмиэ уҥуоргунан, үрэх баһынан эмиэ элбэхтэр этэ, онно барытыгар аҕам сылдьыһар этэ. Уонна оттон итирдик этэн тураммын мин бу Кыайыы 50 сылыгар аҕам ийэм онно суох кэмнэрэ этэ, ону Саныыр буоллаҕым дьэ оттон бу аҕам ийэм баара буоллар бу билигин кырдьаҕастар баар кэмнэри эмиэ итинник дьиэтилэр дии санааммын аҕалаах ийэм портретын тутаммын сиэрикистаан бараммын уктаан бараммын дьэ Кыайыы параадыгар Намҥа тахсыбытым. Дьоннор көрөллөр, ким да тугу да саҥарбат. Арай биир кырдьаҕас киһи памятник таһыгар турдахпына кэлэн үстэ төгүрүйдэ ону тоҕуйуом бу кимнээх мэтириэттэрин тута сылдьаҕын диэтэ ону хайдах кимнээх буолуоҕай аҕалаах ийэм дии бааллара буолла тыыннаахтара буолла манна эһигини кытта тэҥҥэ хаамса сылдьыа этилэр буоллаа дии ол үөрүүлэригэр онтон суох буолбуттар оттон ыччаттара тутуохтаах буоллахпыт дии Ыччаттара эмиэ биһи аҕабытын ийэбитин саныыр буоллахпыт дии, тэҥҥэ сылдьыһар курдук бырааһынньыкка тэҥҥэ бырааһынньыктаһар курдук дии диэн санааммын оннук Кыайыы 50 сылыгар аан маҥнайгынан туппутум. Ол кэнниттэн биир-икки сыл, үс сыл буолан баран аны билигин Бессмертный полк диэн аан дойду үрдүнэн таҕыста. Онон Биһиги аҕаларбыт, ийэлэрбит, эһэлэрбит, өссө билигин хос эһэлэрбит, эбэлэрбит олорбут олохторун хаһан да умнуо суохтаахпыт, кэпсэртэн кэпсэргэ барыахтаахпыт, өссө дөкүмүөннэрин арыйдахпыт аайы хаҥаттан хаҥа курдук көстүүлэри көрөн көрөр буолан эрэбин, өссө ону үөрэтиэххэ билиэххэ-көрүөххэ наада. Махталбын махтанабын төрөппүттэрбэр, аҕалаах ийэбэр.